ati nuwa nk'urukwavu aremera ko runyaruka. Uno musaza Satbi inyuma y'ukwezi kumwe gusa ashize ku mugaragaro indirimbo yiwe umujama w'abajene. Sasa Yesu no musaza yamaze kumenyesha yuko agiye wewe kuguha another song, agiye gushira ku mugaragaro yindi ndirimbo nshasha. Nkuko ubibona iri nimwe mu masanamu yerekana yuko ni amasanamu yazoba ari mu ndirimbo yiwe nshasha ya Satbi. Uno musaza ati vuba ngiye kubaha igikorwa gishasha kandi ndiko ndagikora, ndiko ndagikora. Ndakwibutse rero yuko Yesu no musaza yaherutse gushira ku mugaragaro indirimbo yiwe yise umujama w'abajene. Uwo ninde? Ni Sebarundi, umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye, aho no musaza yashimye kumuririmbira, ariko iyo ndirimbo ntiyagize performance nziza kuko ntiyakunzwe cyane, kuko iyo ndirimbo ku rubuga rw'iyogwa channel ya YouTube kwa Sarabi iyo ndirimbo imaze kurorerwa n'abantu barenga ibihumbi 94 gusa only ku rubuga rwa channel yiwe ya YouTube. Sasa Satbi ati tuve muri Ramazani tuje n'igikorwa gishasha, tuje mu munezero, tuje mu bishimo. Wibuke neza yuko uno musaza Satbi asanzwe ari mu idini ry'Abayisilamu. Ibi rero yashobora kuba ari impamvu kubona uno musaza yabaye kimya gatoya, ariko yariko aritegurira igikorwa après Ramazan. Ati ndaje rero n'igikorwa gishasha, ni sanamu yashize ku mugaragaro ku mbuga ngurukanabumenyi, aho yerekanye abantu yuko izoba ari a hit song. Reka turindire turabe, ariko reka ndakwibutse gatoya wewe usanzwe ukurikirana Buja Flavor, gatoya petite histoire gatoya. Wibuke neza yuko uno musaza Satbi mu mwaka wa 2026 izoba ari indirimbo yiwe ya kabiri azoba ashize ku mugaragaro. Bien sûr que oui, kuko iyo ndirimbo umujama w'abajene niyo yari indirimbo ya mbere yashize ku mugaragaro muri uno mwaka wa 2026. Donc mu mwaka wa 2025 uno musaza Satbi yagize amahigwe yo gukora two song zagaragaye nka hit song muri play y'indirimbo, muri liste y'indirimbo yashize ku mugaragaro muri 2025. Ariko au total muri 2025 ni Sarabi yashize ku mugaragaro indirimbo only zitanu, 5 chansons. Muri izo ndirimbo zitanu indirimbo zibiri nizo zaronse performance nziza canke zaronse abarorezi